Alum bơni abih bang met wa, ayŏng ƀôn sang khăp ing hăng tơlơi mơdah. Kơ tơlơi pơhing, kơ tơlơi mơthưr ră ruai, ră anai ta ƀuh lŏm ta hăng tơlơi ƀing kơnuk kơna Trung Quốc, laih dơ̆ng hăng kơnuk kơna Yuan, wơ̆t kơ lŏn čar Campuchia mơsĕ mơ̆n. Yua anŭn yua hơget lĕ kơ tơlơi ñu rŭng kơnơ̆ng ñu ƀu khĭn mơdah ôh, laih dơ̆ng hăng tơlơi mơdơ̆ng kiaŏ tơ kơ tơlơi phiăn luật quốc tế, kơ bruă ñu mơgang lŏn čar kơ ñu pô. Tui ñu lĕ đảo Hoàng Sa Trường Sa của Việt Nam. Anŭn tơdah ñu hmâo kơ tơlơi dưi, ayŏng adơi plơi pla. Ñu pơang lĕ pơđĭ dram gơnam kơ ñu dưi mơgang lŏn čar. Yua hơget hăng Trung Quốc ñu ƀu khĭn pơkơdơ̆ng ôh. Mơsĕ tui anŭn ta kơsem lăng hăng tơlơi abih bang bruă. Tơ ñu kơnơ̆ng ñu ƀlŏr kơ ană plơi pla. Mă pran jua kơ ană tring, kiăng git gai hmư̆ kơ tơlơi phiăn kơ ñu pô đôč. Samơ̆ ñu hăng Trung Quốc lĕ ñu ƀu dưi ngă ôh. Anŭn anai ƀuh ră anai Trung Quốc hiư̆m pă, Trung Quốc ta ƀuh hăng tơlơi mă tơngan hăng Campuchia. Laih dơ̆ng mŭt tơma mă hăng tơlơi tuh ling kahan, pơhrăm. Laih dơ̆ng ƀơi anih, kơ anih kring Campuchia. Ka ƀu lĕ ƀơi anih Biển Đông, kring Campuchia, ră anai ñu dŏ rŭng mơ̆n. Yua lĕ ñu yap mơnuih Campuchia, mơnuih Trung Quốc hmâo ngă tơkai jă ƀơi anŭn kiăng pơkơdơ̆ng tơ ñu ñu mĭn. Samơ̆ tơlơi anŭn ta ƀuh ƀu găl hăng tơlơi phiăn, abih bang bruă lŏn čar mơkah, pơkŏn thâo klă ôh. Anŭn tơlơi tŭm klôm mơi brơi ih hmư̆ sem lăng kơ tơlơi anih ƀơi anih Biển Đông ñu lĕ arăng hung hăng, laih dơ̆ng kiăng gŏ guai, mă guai tơ ñu pô. Rĭm ană ƀôn sang tơ ñu pô ƀơi anih Biển Đông mă akan ñu lĕ mơnuih ñu lĕ tàu lạ. Ƀu ñu ƀu khĭn lĕ ôh tàu Trung Quốc, tŭl tàu tơ ñu. Ñu tuh kơ lĕ tàu lạ đôč. Anŭn tơlơi tàu lạ hăng Trung Quốc anai ñu phara mơ̆n. Chính thức Trung Quốc kơ ngă tơ ñu. Phun vôi rong, laih dơ̆ng kiaŏ tŭl, pơnah ană ƀôn sang tơ ñu pô, ñu ƀu khĭn pơkơdơ̆ng ôh. Anŭn hơnai ñu tuh prăk, mơnuih ană ƀôn sang tơ ñu pô, brơi wai 1 tỉ, 2 tỉ tăm ñu ngă tàu. Mơkra tàu hiư̆m pă, ñu brơi ană ƀôn sang yơh, ñu ngă ñu laĭ bia đỡ đạn tơ ñu ñu mĭn. Samơ̆ ñu ƀu thâo ôh tơlơi anŭn lĕ mơ̆ng thiệt hại kơ ñu pô. Yua dah đảo anŭn lĕ, guai ia ñu sĭ laih. Tui hăng ñu hăng Campuchia ră anai mơsĕ mơ̆n. Campuchia hăng anai sơkơi Hun Manet nao hrăm mơ̆ng anih čar Trung Quốc lĕ mŭt tơma mbĭt ƀu kiăng mŭt sĭ mơnia mơ̆ng anai tương lai mơ̆ng anai pơ anăp lĕ ƀu kiăng sĭ mơnia lŏn čar Việt Nam ôh. Anŭn mơi brơi ih lăng ƀiă mơneč kơ tơlơi video ră anai. Met wa. Việt Nam vào ngày 23 tháng 5 lặp lại phản đối những hoạt động của phía Trung Quốc tại Biển Đông, mà Hà Nội cho là vi phạm chủ quyền của Việt Nam tại hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa. Phó phát ngôn nhân Bộ Ngoại giao Việt Nam, ông Đoàn Khắc Việt, được báo giới dẫn lại quan điểm của Hà Nội về các diễn biến liên quan mới nhất tại Biển Đông. Đối với quy định mới mà Trung Quốc ban hành hôm 15 tháng 5 và bắt đầu có hiệu lực từ 15 tháng 6, cho phép hải cảnh của Bắc Kinh giam giữ 30 ngày, thậm chí đến 60 ngày trong trường hợp phức tạp, không qua xét xử người nước ngoài nào bị cho xâm phạm hoặc có hành vi hỗ trợ xâm phạm lãnh hải, vùng biển mà Hoa Lục tuyên bố chủ quyền. Phó phát ngôn nhân Đoàn Khắc Việt lặp lại quan điểm. Như đã nhiều lần khẳng định, Việt Nam có đầy Anŭn yơh tơlơi ñu đấu tranh, tơlơi ñu pơgang kơ tơlơi guai ia Hoàng Sa Trường Sa tŭm thun laih. Sui laih. Tui hăng ta ƀuh lĕ ană ƀôn sang ur pơkrao brơi đảo Hoàng Sa Trường Sa ñu mă krư̆. Laih dơ̆ng mơnuih Trung Quốc mŭt tơma ană ƀôn sang ur, ăt ñu mă ngă sat. Anŭn tơlơi anai hlơi ur krao ră anai. Riêng kơ Đảng Cộng sản Việt Nam lĕ ƀu dưi mă kơ đảo Hoàng Sa Trường Sa ôh. Yua kơ ta ƀuh ñu sĭ laih. Ƀu kơ tơlơi ñu sĭ anai hiư̆m pă, ñu sĭ yua dah ñu đôm hnưh kơ Trung Quốc. Rơnŭk hlâo dih ñu iâu mơnơ̆ng mơnuă Trung Quốc. Laih dơ̆ng teh dâo mơnuih, laih mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă pơphao kơtuang. Rơnŭk ñu kơdơ̆ng hăng Mi, kơdơ̆ng hăng Prăng. Tơlơi anŭn ñu blah ră anai ñu mơ̆ tơlơi dưi ôh, hlơi pô khua phun dô hlâo dih, sơkơi Phạm Văn Đồng. Hlâo dih lĕ ñu ka ƀu ƀuh đảo Hoàng Sa Trường Sa anŭn lĕ, yua tơlơi yôm ñu ƀu thâo krăn ôh, ñu mĭn lĕ đảo anŭn lĕ đuaĭ đač. Yua anŭn ñu jao kơ Trung Quốc. Ƀu tơlơi đảo anŭn lĕ Trung Quốc ñu thâo, ñu tham yô abih, anŭn Trung Quốc dưi tŭ ơm bĭt jao đảo anŭn. Samơ̆ truh ră anai čô čĕ ñu anai hiư̆m pă ñu lĕ, ñu kiăng mă kơ lĕ đảo anŭn. Kơ Đảng Cộng sản kiăng mă kơ lĕ đảo ƀu dưi ôh. Yua či ƀai ƀu dưi, jing ơi yă ñu hmâo kĭ laih. Nao pơdah ƀă Liên Hợp Quốc dih, tòa án tối cao, hăng tơlơi luật biển 181. Jing Trung Quốc ñu hmâo bìa đỏ, laih ñu hmâo cột mốc biên giới kơ ñu pô, đảo anŭn lĕ jing gah Trung Quốc. Ñu hmâo ký kết laih. Pơkiaŏ tơ ban đầu phun. Hlâo phun kha dih, jing gah anih kua tơlăng mơ̆ng thế giới, mơ̆ng bản đồ thế giới anŭn lĕ jing gah Việt Nam. Anŭn tơlơi gah Việt Nam anai ta ƀuh hiư̆m pă. Ñu ƀu găl ôh Trung Quốc kiăng xâm chiếm, tơdah Trung Quốc xâm chiếm lĕ, ñu sĭ, ñu hmâo hrăm ar, ñu khŏm pơdah pơ anih Liên Hợp Quốc. Ƀơi anih pô phŭn mă bruă kơnơ̆ng phŭn dih. Anŭn hơnai lĕ ñu châm chư, châm chư ñu ƀu công khai ôh kơ bruă. Lĕ Trung Quốc xâm chiếm, Trung Quốc xâm chiếm. Hiư̆m pă nguyên nhân lý do Trung Quốc xâm chiếm. Pơ sơkai Tập Cận Bình trŭn nao dự lễ ƀôdah hăng tơlơi họp prŏng ƀơi anih lŏn čar Việt Nam, yua hơget ñu ƀu công khai ôh kơ tơlơi anŭn. Samơ̆ sơkai Tập Cận Bình glaĭ lĕ ñu công khai. Pơ đại sứ Trung Quốc pơ dŏ pơ anih Việt Nam yua hơget ñu ƀu glaĭ ôh. Anŭn tơlơi anai tơlơi ƀlŏr kơ ñu pô mĕt wa, mơi sĭt lăng tơlơi video. Tơlơi ruă ruê anai. Vũ Đức Việt kơ tơlơi mơdah anai Bộ Ngoại giao Việt Nam hăng ruă ruê kơ lĕ kơ tơlơi kơnuk kơna Trung Quốc hăng Việt Nam yua kơ tơlơi lŏn ala guai. Đầy đủ bằng chứng lịch sử cũng như cơ sở pháp lý để khẳng định chủ quyền của mình đối với hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa. Anŭn yơh, đầy đủ bằng chứng laih dơ̆ng quần đảo Hoàng Sa, Trường Sa của Việt Nam. Pơ tơdah đầy đủ bằng chứng yua hơget mơ̆ng hlâo dih ƀu hmâo thành công ôh. Kơ tơlơi ñu lĕ anai. Yua hơget Trung Quốc ñu ƀu huĭ ôh. Ră anai ñu hăng Trung Quốc lĕ jing sa đôč. Tơlơi anŭn mơi mơdah tơlơi yơh lĕ anai lĕ, tăm tăt tơlơi tlaih čun biă kơ ană ƀôn sang Đêga ta lĕ. Tui Việt Nam ră anai lĕ Trung Quốc yap tơ ñu, ñu yap Bắc Kinh thứ hai. Lŏn ala hơnai lĕ mơnuih đôč yơh, mơnuih Việt Nam, lŏn ala kơ Trung Quốc sel đôč yơh. Yua hơget ta kiăng lĕ anŭn, ta ƀuh ră anai lĕ Trung Quốc mŭt xâm chiếm lu laih. Wơ̆t mơ̆ng công chức kơ ñu, wơ̆t mơ̆ng ƀing mơnuih kơnung ƀuôn, mơnuih Trung Quốc sel mŭt ră anai. Laih wơ̆t nhà hàng pơ anih lŏn čar Việt Nam hơnai lu nhà hàng Việt Trung Quốc xâm nhập. Tơlơi sĭ mơliang mŭt nao rai mơsĕ hăng arăng nao hma mŭt nao rai đôč. Ñu ƀu hmâo cản trở anai dih đôč. Ñu cản trở, ñu cản trở, ñu lĕ pơdăp ană ƀôn sang kơ đôč, ñu lĕ ñu hăng Trung Quốc ñu hmâo rŏh. Samơ̆ thậm chí ñu mơ̆ng lăm dih lĕ jing mơnuih Trung Quốc laih, kơ Đảng Cộng sản Việt Nam anai. Anŭn ñu ƀu khĭn pơdah ôh kơ ih ƀuh hơget hàng hóa sầu riêng, ƀôdah kơtiêu, cà phê, các hóa vân vân. Kơ tơlơi sĭ mơliang. Pih kơ Trung Quốc sel đôč ñu tuh anai sĭ Trung Quốc, čar Trung Quốc. Trung Quốc đôč yơh tui blơi mơnơ̆ng mơnuă gơnam brŭ, gơnam mơda, gơnam ƀu hiam, Trung Quốc ih blơi, blơi pih yơh. Samơ̆ kơ čar rơngiao ñu tui mơ̆, čar rơngiao lĕ arăng ký kang, tơlơi sĭ mơliang, dơ̆ng mơnơ̆ng mơnuă, ƀu hmâo ia drao, ƀu hmâo hơget ôh. Čar arăng ñen. Pơ Trung Quốc, pơmĭt mơda blơi mơ̆, pơtơi mơda blơi mơ̆, sầu riêng mơda blơi mơ̆, blơi pơbih Trung Quốc. Kơ Trung Quốc blơi, Trung Quốc blơi anŭn lĕ mă pran jua tơ ñu kiăng pơtlưh tơ ñu mơ̆. Kơ đảng tơ ñu anŭn, lĕ pơtlưh kơ ană ƀôn sang plơi pla kơ ñu. Ñu ƀu thâo ôh tơlơi anŭn. Ih ƀuh Trung Quốc ngă, hla blang blơi mơ̆, hla pơđao blơi mơ̆, laih dơ̆ng kha tiu blơi mơ̆. Laih brui kơtor blơi mơ̆ Trung Quốc ngă tơ ñu. Ñu thâo ƀuh Trung Quốc ngă anŭn. Ƀu djơ̆ ñu thâo ƀuh ñu thâo, samơ̆ tơdah ñu găn lĕ ñu ƀu hmâo tơlơi hơdip ôh. Nao hăng Mi, Mi ñu ƀu tui, ƀu djăp cạnh tranh hăng arăng. Nao čar Nga, Nga ƀu cạnh tranh ƀu năm lĕ mơ̆. Nao lu čar mơkŏn, kơnơ̆ng Trung Quốc yơh, tui tŭ jum kơ ñu ră anai. Yua anŭn ñu ƀu khĭn thẳng tay ôh Trung Quốc kơnơ̆ng hiăp mơ hồ. Tơlơi pơrơngao đôč. Tơlơi anŭn jing ƀôn sang. Anŭn mơi brơi ih hmư̆ tơlơi yet lĕ anai. Kơ ñu ruă ruê ñu hăng Trung Quốc anai. Phù hợp với luật pháp quốc tế cũng như chủ quyền, quyền chủ quyền và quyền tài phán đối với các vùng biển được xác lập phù hợp với Công ước của Liên Hiệp Quốc về luật biển UNCLOS 1982. Việt Nam luôn kiên quyết, kiên trì bảo vệ chủ quyền, quyền chủ quyền, quyền tài phán của Việt Nam tại các vùng biển cũng như lợi ích hợp pháp, chính đáng của công dân Việt Nam, phù hợp với Công ước của Liên Hiệp Quốc về luật biển năm 1982 và luật pháp của Việt Nam. Đối với tin mà phía Trung Quốc loan ngày 22 tháng 5 về việc Hải quân Trung Quốc đưa một tàu bệnh viện đến các thực thể thuộc quần đảo Hoàng Sa để kiểm tra sức khỏe, điều trị cho binh sĩ của họ tại đó, ông Đoàn Khắc Việt cũng lặp lại quan điểm Việt Nam kiên quyết phản đối mọi Ta ƀuh ông Đoàn Khắc Việt anai lĕ, tui nao bưp, nao čuă tơlơi ƀing ling kơhan tơ kiă kriê guai anŭn ƀơi anih Hoàng Sa. Samơ̆ nao čuă guai ƀing anŭn hiư̆m pă hơget ñu wai. Yua hơget ñu dŏ wai mơ̆ ăt tui mơ̆ rai xâm chiếm, ih ƀuh yơh. Tơlơi anŭn ta ƀuh ñu ruă ruê, ƀu găl ôh jing. Hmư̆ laih hă, Đảng Cộng sản Việt Nam ñu kiă kriê guai ñu pơtuh phao. Ka hmư̆, kơnơ̆ng Trung Quốc đôč tui pơtuh phao tơ ñu. Yua hơget ñu ƀu tui, Trung Quốc lĕ tuyên bố ƀơi Đảng Cộng sản Việt Nam, ka ƀuh hiư̆m pă. Tơdah Việt Nam pơtuh sa boh phao, laih dơ̆ng lŏn čar Trung Quốc sẽ xâm chiếm, Việt Nam lập tức 24 giờ, brơi abih dập tắt mơtam yơh Việt Nam. Yua anŭn ñu hmâo tơlơi tui. Tui ta ƀuh ră anai riêng dram gơnam mơ̆ng Việt Nam, mơ̆ng phao kơtuang ñu anai, mơ̆ng dram gơnam lu kơ mơ̆ng mơnơ̆ng Trung Quốc sel đôč yơh. Teh dâo, teh kông nông, teh handa, lĕ vũ khí anai dih anŭn prŏng mơ̆ng Trung Quốc sel sel đôč ñu yua. Pơ ñu kiăng ngă Trung Quốc tui mơ̆. Laih anŭn ta kơsem lăng, ñu ƀu găl ôh. Anŭn abih bang bruă ñu lĕ ră anai Cộng sản Việt Nam hơnai lĕ ñu mŭt hrŏm hăng Trung Quốc anai đang kơ ñu pô. Kơnơ̆ng ană plei pla đôč yơh, dŏ ur ƀar rơngiao ră anai mĕt wa. Mơsĕ anŭn Jrai New Free mơčih tơlơi yet lĕ, bơni ƀôn sang khăp ing sem lăng, mơ̆ng mơnit mông mơdah dơ̆ng tơlơi rŭng răng Trung Quốc hăng Việt Nam. Bơni tơƀă anih ƀăp lơi.